رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу кога диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай пайхамарий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш дуьйцуш, хьайбанаш долуш долу, цуьнан къинхетаме хилар, цаьрца цуьнан хила долуш долу гӀиллакх дуьйцуш хьадогӀуш дара, вай тӀекхаьчнарг хьадис Анас бин Малика дийцина долуш долу хьадис ду, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла аьлла: قال: ما من مسلم غرس غرسا فأكل منه إنسان أو دابة إلا كان له به صدقة. Цхьа а бусалба стаг ма вац боху, цо цхьа дитт дӀадехьа, эхь стом болуш дитт, цу тӀера я адамо, я хьайбано и стом баахь, цуьнах сагӀа хир ду боху. Ибн Батталас боху, Бухари хьадисана шархь дина волуш волу, хӀокху хьадисехь вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адамашций, хьайбанашций, бусалбачуьнций, бусалба воцчуьнций, массаьрций дика хила дезар Ӏамадо вайна боху. Иштта хьадисехь деана вайна Ӏабдуллахь бин Ӏумарс дийцина долу: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت فيها النار، لا هي أطعمتها وسقتها إذ حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. Зуда ю оккхахь жоьжахати чохь шена Ӏазап дина йолуш йолу. ХӀунда дина цуьнан Ӏазап? Дера дина цо цицка чу а доьллина мацалла далийтина дера. Я ам ца елла цо цуьнан, хи ца делла цо цуьнан. Я ара а даьлла, ша шена я ам лаха а ца дитина цо иза. Дог шога, къоршаме дог долуш и хиларна, цо и ша дийриг да дой хууш дар бахьана долуш, и бахьана долуш иза Ӏазапе лаьцна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала жоьжахати чу Ӏазап дина цунна. ХӀара Абу ХӀурайрас Делан Элчано аьлла аьлла, хӀокхунах тера кхин: عذبت امرأة في هرة لم تطعمها ولا تسقها ولم تتركها تأكل من خشاش الأرض аьлча, арахула лела насекомое ялахь, дахка балахь, и санна йолуш йолу хӀумаш. Я Ӏад ца дитина цо, и чу а доьллина, Ӏазап дина цо. Цундела и цицко кханалерчу къематдийнахь жоьжахати чохь цуьнан дуьхьал и зудчун бекхам бийр бу аьлла а деана вайна хьадис, Бухари хьадис ду иза. ХӀара дийцинарг мила ю вайна аьлча, عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الكسوف فقال. Салатул кусуф, малх бутт лаьцна долуш долу ламаз. فقال: دنت مني النار حتى قلت: أي رب. Жоьжахати герга ялийра шен боху. وأنا معهم, герга ялийча ша цигахь волуш, فإذا امرأة حسبت أنه قال: تخدشها هرة. أي، وأنا معهم аьлла дийцина ша цаьрца, Делан Элчано дуьйцучу хенахь ша цаьрца яра боху Асмаъас. Шена олуш хийтара цо, تخدشها هرة, цхьа зуда яра жоьжахати чохь, цицко маӀарш туьйсуш. ХӀунда туьйсуш ду аьлла хаьттина, ما شأن هذه аьлла хаьттинарг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоьжахати чохь цунна Ӏазап хӀунда деш ду? أي حبستها حتى ماتت جوعا, мацалла цо и далийтина дера, чу а доьллина. Хууш дина цо, ца хууш дийнехь амма цуьнан и Ӏазапе лоцур яцара иза. Навави, вай мазхабехь волуш волу, цо иза бусалба зуда хилла боху иза. Керстанаш иштта жоьжахати чохь бу даиманна. ХӀара цу чохь даима Ӏийр ю бохург дац иза. И бахьана долуш шен Ӏазап хьаэцна, юха ялсамани чу гӀур йолуш. Кхечу хьадисехь деана вайна, дика хилар дуьйцучу хенахь Анас бин Малика дийцина ду, хӀара цуьнан цхьа ваша хилла Абу Ӏумайр бохуш. Жима хилла иза. ХӀинца веккхачуьра ваьлла жима кӀант хилла иза, цуьнан цхьа хьоза хилла-кх хӀинца, Ӏусфур, жима хьоза ду иза, и делла хилла цуьнан иза, цуьнан гӀайгӀане волуш. Пайхамар чу ваьлча, и Абу ТӀалхьа ворта чу ваьлча олуш хилла цо: «يا أبا عمير», Абу Ӏумайр иза кӀентан цӀе ю, «ما فعل النغير؟» НугӀар бохучунна уменьшительный форма олу цунах. Иза жима хьозо хӀун дира аьлла, хьосташ олуш ду цо иза. И цуьнан дог оьцуш, «ما فعل النغير», жима кӀентий и хьоза бахьана долуш дог оьцуш хилла цо. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьосташ хилла цо иза. Цундела вай хӀокху хьадисашкахь, кхечу вай хьалха дийцина долчу хьадисашкахь вай хьайба далахь, хьоза далахь, муьлхха чохь са дала йолуш йолу хӀума, цаьрца къинхетам хила безар гойту вайна боху хӀокху хьадисо. Цуьлу совнаха иштта чохь са дала йолуш йолу хӀума цхьа Ӏалаш вайна, цуьнах мишень йина, хьайн са мукъадоккхуш, уьш яа мегар дац. عن سعيد بن جبير, цо дуьйцу вайна: «مر ابن عمر بفتيان من قريش قد نصبوا طيرا وهم يرمونه». Цхьа хьоза саца а дина, и дӀа а хӀоттийна, тӀема ца долуш хьоза хила мега иза, цуьнан пхьанаш, стрелаш детташ. «وقد جعلوا لصاحب الطير كل خاطئة من نبلهم». И хьоза долчунна нагахь санна тӀе ца кхетахь, и пха цуьнан хир болуш, иштта ловш хилла-кх уьш. «فلما رأوا ابن عمر», Ибн Ӏумарга магийна, Ӏумар бин Хаттабин кӀант ву, дӀасабевдира уьш баха. «فقال ابن عمر», тӀаккха Ибн Ӏумарс аьлла цуьнга: «Хьовсал шу, من فعل هذا؟» ХӀара хьан дира аьлла цо. Юха цул тӀаьхьа: «لعن الله من فعل هذا», хӀара динчунна АллахӀ Делера неӀалт ду-кх цуьнан баха. Ай, къинхетаме генавалар. Къинхетаме генавала боху, и даккхий къиношах доккха хилча бен олуш дац иза. «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم», аьлла, Делан Элчано: «لعن من اتخذ شيئا فيه الروح», чохь са долуш йолуш муьлхха хӀума, «غرضا», ай, цунах мишень йина, цунах хьайн са мукъадаккха, неӀалт аьлла хьуна цуьнан боху. НеӀалт бохург къинхетамах генавалар ду, Дала лардойла вай. وعن هشام بن زيد بن أنس بن مالك قال: دخلت مع جدي أنس بن مالك دار الحكم بن أيوب. Шен деда Анас бин Маликций Хьакам ибн Айюб волчу керта велира ша, «فإذا قوم قد نصبوا دجاجة يرمونها». Котам дӀа а хӀоттийна цуьнан и стрелаш детташ бара уьш боху. «فقال أنس: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано и санна долуш долу хӀума дихкина хьуна, и ца магийна хьуна, «أن تصبر البهائم». Сабр, тусбар бохург мацалла ялийтар ду, муьлхха хӀума. وعن سعيد بن عمرو بن عمر أنه دخل على يحيى بن سعيد وغلام من بني يحيى رابط دجاجة يرميها، فمشى إليها ابن عمر حتى حلها. ХӀара цунах тера ду, и хӀокху хьадисехь вуьйцучо дӀайихкина, и котам хилла цо цигахь дӀайихкина, и Ибн Ӏумар чу ваьллачу хенахь ваха а вахана и дӀаяьстина цо: «ازجروا غلامكم عن أن يصبر هذا الطير للقتل». Юха и церан кӀентан чохь болчаьрга, хӀара кӀант хӀара санна хӀума дарх ларвойла аша, и хӀума ма дайта цуьнга, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дихкина хӀума ду иза, хьарам дина хӀума ду иза, мегар долуш хӀума дац иза аьлла. Цунах ду хьуна тамсил, тамсил Ӏазап дан, издевательство олу цунах. Къизера хӀума, къизера олий вай цунах, къизера. عن ابن عمر رضي الله عنهما: لعن النبي صلى الله عليه وسلم من مثل بالحيوان. ХӀоккхахь неӀалт аьлла. НеӀалт бохург кхераме хӀума ду иза. Ай, Делан къинхетамах генавалийла и бохург ма дай иза, доӀа ду иза. Дала лардойла вай цунах. Къиза хьайба дуьйш верг неӀалт аьлла цунна боху. أي صيره, муьлхха чохь са долу хӀума юьйцу цо. أي صيره مثلة بأن يقطع أطرافه أو بعضها وهو حي. Дийна йолуш цу тӀера меже йоккхуш, масалан. واللعن, и лаӀан алар دليل على التحريم, и хьарам хилар билгало ю хьуна боху. Далил ду хьуна иза. Цунах ду хьуна التحريش بين البهائم. Ховше жӀаьла далахь, нӀаьна ялахь, вовшийн летийтар. Иза мегар долуш хӀума дац цунна. КхидӀа вай деша дуьйлалахь, вай хан тоьар яц.